tini Bubagra edisi khumulwng dongmali hatio phaye Amchai ni borok bai malai o jagani tamo kaham tamo wngya je tongmani kok salaye Amchai ni hamkrai ni bagwi kok jasai khlaikya tamani himble khumulwng kaisa mo Tiprasa rokni tawan khumulwng area o nungna norok tabuk o jago kwbangma hostel kwbangma school rungsrungnani safe sap tei hospital bo kaham ke kherengbar hospital no sramnani bagwi chaitogui tongo Bubagra song khumulwng wngkha ulo Aguli fano wngwi mano hingke hai hingke norok Chini Tripura area rok ke nugui makana lama hamya rok mama thang phailai sukhainani watini joro ke belai ke kosto school hospital thangnani belai ke lama chayani bagwi kaham ke porimiya nok nukhung kaham krwi chana nangnani belai ke kosto bial birman ke choli wima tongo Tripura ni norok general area o thangka ke nugna borok ni ke lama kaham lama kotor school college bo nainai di bongni area o nongnai hospital kotor bo bongni area o nongnai hingke jesaporpano okko kaisa muitunarak di kuno kaisa sik jaga kuno kaisa sik area develop ngnani hingka ke school college hospital te lama kaham tongna nangnai hai hingka ke nini area no tei kebo narungmaliya develop ngnani bagwi hingke Chini Tripura sarong ni kamile norok nugui no tongna tabo se bolong bising tike mathangko kamio thangnani hingka ke tai omoni bising bose Tripura sarok ST khaknani nai tongo baksa bo hai dormo khayo bo antoi dormo khayo hnai tabuk Chini Tripura sarok bose percentage tongsi jotoi matra 25% se tongsi Chini Tripura sarok amoni bising bose bo antoi dormo khayo ni sika khake tai bose tongsi Tripura sarok tabuk bo Tripura sarok baksa bukso jaga amtoi bo tongkho je lama kaham krwi kono kaisa sik emergency hospital tlangna nai hokai wa bai ri khawise aro balai matlang layo te kaisa omoto norok jotona saimano Tripura sarok ni jaga angkha bolong jaga hingke aro to bolong ni posu paki malmata rok tongnai amono tabu bo nugjak tongo Tiprasa Amchai o bolong ni mayung kwthung kamio phaiyo borok rokno jala khayo bongni mani kaijak rokno nosto khai klango borok ni nok nukhung sbai klang thangbayo amoni bagui no Tiprasa rok ke belai ke tongnani jala ayang bo jala uyang bo jala hini hima hai Tiprasa hapung kusuk hajak hatayo thangin khokai tomo nugjak ke lama gana o nok phano ngui tongthung chikhak bikhak omo hai nok rogo borok tongna phano chaya amti hai nogo se borok tongui ma tongo omo hai obostha Tiprasa rokni area o ngake kubuni onya haseni borok rokni anti hapung hatai hasuk rogo ngake nok naithok ke tangjak a jaga o nung tongna no musungnai ja tai kifir faina musungya amti hai jaga slamui toni bai borok khai hingke Chini oro khatam leader hamya da hanjak amoni bagui da amti ko hugrok khlai chai tongna na nok rok buku thao tongya ke gari ngoma tongnai amoni bagui ne Tiprasa rokni obostha ngake belai ke chaya omono Chini tabungni Tiprasa society rok se thik khlaina nangnai joto Tiprasa no thanchang bo kwsak bo kosom hwnyawi haike society thik tonga kai leader bo Chini Tripura ni tebo kaham koknai Chini Tripura ni bagwi Chini Tripura ni develop ni bagwi norok Chini Tripura ni jampui hill area o nugui mankana aro mizu bo songni borok tongo borok society no bwswk kaham ke toni amoni bagwi bongni area bo naithokmani clean tai develop ungjak village haika kami borok ni kami develop mani karon ke borok thancha kami ni borok thancha tongo kono kaisa sik bini no gana o moile nukphana angkhibinai hai bongna jaga o system nini hani krwi amoni bagino kaham ke naithok ke bongni kami no develop khlaiye Tripura hasteo bumung khlai toni man tai bongno a jaga o chukjak borok rok kwri rok no bo chubalayo amoni bagino tebo develop ngo Chini yangkha kisemise sikrang kha khaino o chugya borok rok khaina sna sikliya phutani mamang senge kokuk chaya posting tongsinai omongkha Tiprasa rok ni tomo amoni bagino Tiprasa rok o kwrini gwnang ngi mayang tongo Tiprasa rok o je gwnang tongna rok bo Aguli thangi kubuni do fano se chubairi sinai bong mani pai bongno samung tangru amoni bagino Tiprasa rok teba agu gyang tongo niji bai niji se support khai wngkha tini video amsung no video sajak like khlai di ta channel no subscribe khai di bell icon click khai di jepra ang video daw nong notification sogina bagai ta comment khlai sari bahai jakhan ro video no nong bukhani kokbo ki sari amsung no tini video hambai।